اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, serta sampailah kami berjumpa bulan Ramadan. اللهم في رجب وشعبان وبلغنا، اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, serta sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. اللهم في رجب وشعبان Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ madhâpa'a tello' hadis è malem arè mangkèn. Hadis sè partama, dan kaulâ ta' patè bertele-tele, singkat ghi. Hadis sè partama, Rasulullah adhâbu, "إذا ظهر الزنا والربا في قرية." Bilâ tampa', tampa' nèka berarti bilâ èkalako sampè' peddhâng, sampè' masyhur, sampè' bâlâkah. Nèng bâlâkah, sampè' bâlâkah. Can mangkèn sampè' viral. Nèng è sèttong dhisa nèka sè èkalako duwâ' dhusa, sampè' panèka viral di mana-mana. Apa? Zina dan riba. Zina èngghi, riba èngghi. Dhâddhi, ahubungan lakè' binè' bânnè kèng karena sebab perkawinan. Di mana-mana itu, di desa itu viral. Sampai masyhur ke mana-mana. Ribana èngghi, maotang mabudhu'ân, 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 mabudhu'ân. Sampai kaya-kaya dâri ghânèka. Bila sudah terjadi seperti itu, apa kata Nabi? "فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله." Berarti dia, mereka itu, sè bâdâ nèng è dhisa panèka, mereka itu sudah menghalalkan dirinya untuk diberi azab Allah. Artèna napa? Berarti ghânèka pon ngajuwaghi proposal kaangghuy matoron azab. Jadi azab Allah itu yang besar nanti, bencana alam itu yang besar. Bilamana è dhisa ka'dinto ngalakonè duwâ' kalakowan dhusa panèka. Sèttong, zina. Dua, riba. Hati-hati. Sè zina nèka bersalah kepada Allah total. Lambâ' bâdâ seorang laki-laki izin kepada Rasulullah, minta izin Nabi. Napa? Apa, ma' izin apa? Abdhina zina. Dâri rèng lambâ' ta' ètop-totop. Jhâ' ka Nabi amit azina. Ternyata oleh Nabi èdhâbuin, "Bâ'en mon azina'a, coba èdingngaghi. Dâ' remma bâ'en mon pas embu'na zina orèng?" "Buh, ta' tarèma ghulâ." Dâ' remma bâ'na mon pas ana'na èzina bân orèng? Wuh, ta' tarèma, jân. Dâ' remma mon tarètanna bâ'na èzina bân orèng? Ta' tarèma. Iyâ rowa, sè èzina bâ'na jârèya rèng binè', arowa andi' embu'. Bisa bhâi ro embu'na orèng. Bisa ro bhâi tarètanna orèng. Bisa ro ana'na orèng. Dhâddhi bâ'na pèkkèr kèya. Jhâ' pèra' ghun ngala' nyamana èbherrâ dhibi', sambi pèkkèr. Kong-langkong, bilamana kita masih è dâlem atè paham bahwa kita masih akan punya keturunan. Suatu saat keturunan kita sampai terjadi nga' ghânèka, pas apa yang terjadi? Malar moghâ èpasalameddhâ. Mangkana, kaulâ bân sampèyan mènabi andi' ana' kènè' kanè makon maca'aghi, "Inna anzalnahu fi lailatil qadar." Itu maknanya apa? Ketika dibacakan itu berharap bahwa anak tersebut selamat dari perbuatan zina. Sedangkan riba, kenapa terjadi? Orèng sè alako riba nèka sè èkaterro tadâ' laèn, soghi. Orèng Islam nèka soghi ndak ada masalah, tapi dengan cara mendapat harta yang halal. Ngghi? Tapè mon kèrana arta nèka ta' halal, apalagi sampai menyakiti orang lain, mengambil hak orang lain, itu yang berbahaya. Maka ketika peristiwa Mi'raj Nabi Muhammad ditampakkan, peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad ditampakkan, bâdâ orèng angoy-langoy nèng è Songay Dârâ. Angoy-langoy Songay Dârâ. Kemudian bertanya, "Siapa itu Malaikat Jibril?" "Ka'dissa' orèng sè lebur mabudhu'ân pèssè." "Anapa ma' langoy nèng dârâ?" Empèyan kan onèng bahwa setiap sesuatu yang berkaitan dengan darah itu berarti kehidupan. Berarti kehidupan. Coba atanya empèyan ka para medis nèka. Nakes nèka, tenaga kesehatan. Mon la bab dârâ musibah. Kanker darah. Kurang dârâ. Lebbi dârâ. Bhender, bhender. Ini masalah. Jadi, berarti denyut kita itu, kehidupan kita itu ada di darah. Maka jhâ' pon mon dârâ nèka lancar, peredaran darah lancar, kan sehat orèng. Pas napa, mon pas sampè' bâdâ penyumbatan-penyumbatan, bab panèka bab dârâ. Dhâddhi mon orèng berarti ngalakonè bhârâng riba, berarti nyepsep ghânèka. Nyepsep dârâ, nyepsep kehidupan orang lain. Berarti dia itu merasa bahagia di atas penderitaan orang lain. Malar moghâ salamet ghi. Empèyan malar moghâ èberri'na rejekkè sè halal, sè barokah, sè manfaat, dengan cara tidak menyakiti orang. Tapè malar moghâ ghulâ bân sampèyan ngaollè arta sè bisa mon parlo abâ' andi' arta bisa mabhunga ka orèng laèn. Amin ya rabbal alamin. Hati-hati anakku semua. Jadi, santri putra, santri putri, bâ'na ghu'-lagghu' mon soghi. Amin. Bâ'na mon soghi ghu'-lagghu', jhâ' maseksekan tatangghâna. Jhâ' maseksekan tarètanna. Mabhunga tatangghâna, mabhunga tarètanna. Bâ'na ghu'-lagghu', jadilah orang yang bisa membantu. Sama seperti ini, Nak. Itu, ada paralon itu, paralon. Ini, ada pancoran aèng di atas, bân dhâddhi paralon. Dâ' remma paralon? Paralon nèka bisa dhâddhi penyampai air sampai ke mana-mana. Dhâddhi bân mon dhâddhi paralon, bisa madâpa' aèng dâpa' ka man-ka'emman. Dhâddhi empèyan kennèng ghâbây palèbâdhân, èlèbâdhi rejekkè bâgi orèng. Ya, walaupun kita juga menikmati, tapi kita juga harus berbagi dengan orang lain. Bânnè justru jhân maseksek ka orèng laèn. Ghu'-lagghu' mon lebur maseksekan orèng laèn, ghu'-lagghu' seksek dhibi'. Bhender. Mon parlo, mon orèng èpaseksek, seksek biyasa, sella teppa' ka abâ'na dhibi', pas teppa' ka kol-kolla kubro, seksek ko'. Cekko'an, wah. Dhâddhi ka orèng laèn ghun aberri' seksek. Ghu ikaf biyasa. Mon parlo ngecces, seksek. Anèka, wah, ghu ikaf, kol-kolla kubro, seksek ko'. Ècapo' musibah, ghi' ta' marè settongnga, la dâteng settongnga. Ghi' ta' marè settongnga, la dâteng settongnga. Seksek ta' seksek? Sossa ta' sossa? Jangan sering membuat hati orang susah. Jadilah orang yang selalu membahagiakan orang lain, karena suatu saat kalian pasti akan dibahagiakan oleh Allah. Selanjutnya, hadis yang kedua, "Man akhadha minal ardi syai'an bi ghairi haqqihi." Sapa-sapa orèng sè ngala'an tanana orèng makè ghun sakonè'. Acara workshop la. Acara la para' sobbhu. Sapa-sapa orèng sè ngala'an tanana orèng makè ghun sakonè', khasifa bihi yaumal qiyamah ila sab'i aradin. Dia akan tenggelam, nyellem, èpanyellet bân Allah sampè' pèttong bhumè. Pèttong bhumè, èpanyellet bân Allah. Bahkan dalam satu keterangan yang lain, pèttong bhumè èkalongaghi ka orèng panèka. Endâ' la. Padâ remma, yâ. Pabâli. Pabâli. Mon dhin abâ' tanoro' ka orèng, insyaallah rajâ ghântèna. Kèng mon dhin orèng tanoro' ka abâ' makè sakonè', dhuli ghântè'è, polana berrâ' tanggung jawabbhâ. Acara para' sobbhu ongghu. Sossa ghi. Heeh. Itu akan dimintai tanggung jawab. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun perbuatan baik, orang yang melakukan itu akan melihat bagaimana balasannya suatu saat. Tapi sekecil apapun pekerjaan itu, kelakuan bâ'-jubâ', ghu'-lagghu' bhâkal peddhâng, bhâkal bâdâ bâlessanna. Sakènè nènga napa? Walau sekecil atom, tidak ada yang terlewatkan. Trè-santrè, kènga'è. Bânnè rèng towa malolo makè santrè. Ngèco' makè sakonè'. Bhâkal rajâ akibat nèng è ajunanna Allah. Kalambhi, pèssè, jhâjhân. La jhâ' dhing-dhudhingan. Tako' padâ. Sènga', lakè'an, binè'an. Sebentar, sebentar. Sebentar. Kaulâ nèka, Ka'. Pa', malè onèng sampèyan. Bilâ liburan, halo, bilâ liburan pesantren è kanto, kadhâng rèng towana kan bi' kaulâ èpaneng-neng. Nantè' ghâllu, jhâ' andi' palèman sampèyan. Dhâng-kadhâng ghânèka bâlâ bân nyaèna. Nèka pernah ngèco' nèka, ngèco' nèka, ngèco' nèka nèng è koperasi. Pèssèna kaulâ, Ka'. Ditanggung-tanggung. Bâdâ sè 3 juta, 4 juta, 5 juta. San la èkumulasi, 4 juta, 5 juta per orèng. Tapi ternyata bi' keluarga kaulâ, "Sènga' ghi, sampèyan mon ano, bhunten. Tegur ghi pottrana sampèyan." Hanya segitu. Tegur sampèyan pottrana. Sènga' jhâ' sampè' ngala' polè. Hanya begitu. Mon kaulâ yakin kaulâ ghântèna rajâ'ân dâri Allah. Kèng coma ta' langkong santrè, jhâ' nga'-colonga'. Anapa? Tanggung jawab è ajunanna Allah. Mon ka Musleh bâ'na ta' peddhâng mungkin. Ka binè kaulâ mungkin ta' peddhâng. Tapè sènga' tanggung jawab è ajunanna Allah. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Kejelekan itu, sekecil apapun, pasti akan dibalas oleh Allah. Coba ngala' tana ghun nèng sakonè'. La ècellettaghi ka pèttong bhumè. Ngala' tana. Sabârâmpa tana ghun sakèlang. Bhender? Padâ remma mon sampè' ngala' 1 juta, 2 juta. Èngghi, Pak. Ghulâ bân liburan pesantren, bân liburan pesantren, san ètaksasi, sè èkala' na'-kana' ghuru sampè' 32 juta. Padahal bi' ghulâ ampon gratis. Èngghi kan? Gratis. La èdhâ'ârin. Ghi' èkala'. Bânnè sakonè', bânnè 200 èbu, bânnè 300 èbu. Molèyan, pastè. Binè ghulâ pagghun aberri' daftar ka ghulâ. Nèka sè kèco' santrèna. Bârâmpa? 32 juta. Umrowan, Ka'. Umrowan. Bâdâ ghulâ nuntut ka empèyan? Bâdâ ghulâ nuntut empèyan èokoma? Ma' pas bisa empèyan ana'na ghun èpokol sakonè' la ta' tarèma ghulâ èokoma? Empèyan pas ngoca', "Ka'emma Kè Musleh. Ghulâ tao dhibi', Ka'. Bâdâ è kanto, bâdâ kennèng tokol, padahal ghânèka mellèr orèng, èvisum ka rumah sakit. Kan berarti ngokoma ghulâ." Rumah sakit ka'emma, Kè? Paru-paru. Ghulâ dhibi' sè ngaterraghi. Èvisum. Ètegghu' visumma. Ètuntut pesantren. Mon pesantren ètuntut, sapa sè èokom? Padahal ana'na dhibi' kèng mellèr, sè aghâjâ' bân sakanca'an. Tèghâl empèyan mellè onèng. Ampon lastarè, èladhinin, èajhârin, èterakadhèn, èbhârengngin. Nèka èbhârengngin bi' ghulâ. Molaè dhâri tahajjudhân, bhender? 2.30 ghulâ pon ajâgâ'ân, ngimami dhibi', bhender? Wiridan sampè' sobbhu, bâri' sobbhu ghulâ morok sampè' duha. Kadhibi', kadhibi'. Sajhâgâ'ân bân lakè, bân ghulâ bân binè ghulâ. Èladhinin, èdhâ'ârin, èkèco'. Èngghi. Sanèka, mon bâdâ aturan nga' nèka, nga' nèka, ghighir, paghi' èvisum, paghi' ghulâ èokoma. Alhamdulillah, lengkap diriku. Jadi, hati-hati. Ghulâ dâpa' nga' nèka, polana napa? Ma'lè ta' sa-biyasa'aghin. Tako' pas ghun bahasa, jhâ' ghun dâ' iyâ. La ghâridhu. Èngghi ta' teppa' kènè' empèyan. Èngghi. Mangkana, torè. Dhung wat-kowatan adidik pottrana empèyan, ghulâ kabbhiyâghiyâ, empèyan kabbhiyâghi kèya, kèng sènga', kor jhâ' patang salang tuntut, karna ghulâ ta' kèra jahat ka pottrana empèyan. Ta' kèra jahat. Ghulâ akan berusaha karna pottrana empèyan nèka ana'na ghulâ jhughân. Dhâddhi bi' ghulâ bânnè èangghep pasantrèn, èangghep ana' bi' ghulâ. Kèng ta' langkong. Nyo'ona sapora. Bapa' bân ibu dhibi' jhughân kodhu pangartèyan. Jhâ' tut-tuntutan, jhâ' paghi' ghel-pegghellân, bân èn-laènna. Dhâddhi, torè, dhung wat-kowatan, dhung bâr-sabbhâr. Ngadhebbhi Al-Mukarram, Al-Mukarramah nèka. Èngghi. Pon. Paham, ghi? Èngghi. Terakhir. Lamma urija bi. Hadis yang terakhir. Ketika aku dimi'rajkan oleh Allah, marartu biqaumin, engko' rèya tapangghi bân sèttong kaom, lahum adhfarun min nuhas. Arèya andi' koko dhâri dimbâghâ. Kokona dhâri dimbâghâ. Ya, enga' apa, ro? Vampir, ro, ya. Kèng dhâri dimbâghâ, mon kan koko. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum. Sè kokona èkaro'aghi ka mowana. Èkaro'aghi ka dhâdhâna. Faqultu, maka kemudian saya bertanya kepada malaikat Jibril, "من هؤلاء يا جبريل؟" Sèra kassa' ma' horor, ma' nako'en, sèra kassa'? قال: "هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم." Mereka itu adalah, dhâbuna Malaikat Jibril, rèng-orèng, Nabi, sè ngakanan dhâghing tarètanna, artèna arasana, no, dan merusak harga diri orang. Mangkèn nèka arasanan bân merusak harga diri orang, bânnè ngangghuy colo', pon, Ka'. Ghuy ghârighi'. Sènga' la, apa sè èlakonè bân ghârighi' persis hokomma apa sè èlakonè bân colo'. Mon colo' arasanan, ghârighi' arasanan, padâ dhusa. Colo' menuduh seseorang, ghârighi' menuduh seorang, persis. Oleh karena itu, hati-hatilah, bijaksanalah bermedsos, bermedia sosial. Tolong, kalau ndak bisa berkomentar, jangan ikut komentar. Ingat loh, hati-hati, anak-anak saya, kalau sudah pulang ke rumah, terus ada kabar-kabar macam-macam, jangan pernah ikut komentar-komentar. Mon kèng jhât la nyongngo' TikTok la congngo', dâlâ bârâ matana la jâ' iyâ. Mon kèng jhât la nyongngo' YouTube la nyongngo', kèng jangan pernah komentar-komentar. Kan bâdâ komentar cem-macem, jangan, terutama anak-anakku, hati-hati merusak harga diri orang yang ahli agama. Kenapa? Karena itu akan bermasalah di kemudian hari. Jadi, hati-hati. Hati-hati. Semoga kalian bisa berhati-hati. Tidak boleh ikut komentar-komentar. Siap? Aghâjâ' ollè, kor jhâ' bâs-talambâs. Ollè aghâjâ', kor jhâ' bâs-talambâs. Jhâ' cem-macem. Sè lakè'an, sè binè'an. Ollè aghâjâ', silakan. Ghulâ segghut aghâjâ'. Tapè talambâs ampon. Sè palèng nyaman nèka dheng-seddheng. Mon bâdâ ghelluna ta' nyaman. Andi' lakè ghântheng ghâllu. Ta' nyaman. Sakè' atè sampèyan. Bânnya' rèng binè' terro. Andi' binè raddhin ghâllu. Ta' nyaman sampèyan. Anapa? Perawatan. Seksek sampèyan. Ya andi' lakè jhubâ' ghâllu. Ta' nyaman. Adâ' sè dheng-pandhengnga, andi' binè jhubâ' ghâllu. Padâ ta' nyaman, ya? Dhâddhi artèna napa? Sè nyaman sedang. Enga' sampèyan, ghi. Bisa menempatkan diri. Ketika waktunya kerja, kerja. Ketika waktunya ibadah, ibadah. Ketika waktunya ka'dinto para rabu untuk quality time, waktu yang berkualitas untuk keluarga, apolong bân keluarga. Sampèyan, Bapak, Ibu, mon bisa, mon bisa, tolong ini diperhatikan, jangan terlalu menjaga jarak dengan anak. Anak nèka dhâng-kadhâng butuh kasih sayang. La torot maghi abhânta apa la èkèdingngaghi. Jhâ' ghuru mon ta' èkèdingngaghi ampo lambung. Dhâddhi la èkèding, "Engko' anu ya, engko' anu ya," la torot èdingngaghi. Dhâddhi marèna nèka sampèyan mon ngèrèm, dhâggi' ana'na pas dun-madun, "Engko' anu, engko' anu," èdingngaghi. Tèmbhâng sakè' lambung. La èdingngaghi, kèng jhâ' tangghâpi, tidak semua dul-mamadul kodhu tangghâpi. Ghulâ sanèka, napa bhâi sè madullaghi la èdingngaghi. Sè penting abâ' harus bijaksana menentukan sikap. Coba pegghel, ongghuwân, Cong. Dâ' emma'a, Ka'. Ampon, jhâ' ko-angko. Tako' dâteng sè lebbi angko polè. Tèngghi? Mon pas sè tokol teppa' ka Ma' Lampir dâ' remma sampèyan. Hah? Pas dâteng Gerandong, lobâr sampèyan. Jadi, sudahlah, santai, santai. Urusan dunia itu adalah bahan candaan dan bahan mainan. Dhâddhi, jhâ' yus serius. Sè parlo serius nèka napa? Urusan agama, mayu serius. Potettong. Urusan dunia, apa ma' serius? Bilamana dirimu sudah tidak bisa merubah hati orang, tutuplah telingamu untuk tidak mendengarkan kata-kata orang. Orèng èobâ kabbhi padâ emma'a. Èobâ'â, èobâ'â ma'lè senneng. Ah, ta' kèra bisa jâ. La sompet kopèng la jhâ' èdingngaghi. Mon èkèdingngaghi kabbhi, wuh, ra-bârâ oto'. Ra-bârâ oto'. Dhâddhi sè saè dâ' remma, santai berjalan, bâjâna jhâlân-jhâlân. Lapar? Makan. Katondu? Tèngghu kanto, makè wiridhân angangkan-angkanan. San tahajjudân, ghuru. Arapa? Katondu. Katondu. Makè tanya'aghi. Ma' tèdung, Nyong? Katondu. Masa mon tèdung kèng lapar? Dhâddhi nyaman. Bâjâna la kèng la katondu, tèdung. Bâjâna kèng la lapar. Makan. Ya wis. Bâjâna ajhâr, ajhâr. Nang-tennang. Wuh, mon kabbhi ghâbây target, tahun yang akan datang, saya harus berbeli mobil Pajero. Ya, nin, iya, nin mat tinggal jadi. Saya harus beli mobil. Apa la dinah, ta' osa mèkkèr ghânèka. Bilâ dâpa' ka bâktona bâdâ, dâpa'. Jhâ' rèng mon orèng mon la dâpa' ka bâktona, pastè tekka hajhât. Bilâ la ta' dâpa', makè bâng-tabâmbâng ta' kèra bâdâ apa. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ghulâ polana ka Juno, Juno Bhângkalan. Seddhi'na Kamal, lu. Èngghi, jhânjhina kol 9, mangkèn kol 7. Dhâddhi 2 jam, insyaallah. Palèng mon bisa sajam satengnga ngocola èlmona Sifa marèn. Oke. Ayo sholawat. Jhâ' kopa', kèra kan Sifa kok. Ayo, saya maca sholawat. Tèra' mancoro.